peatreeneri Martin Klasenpalli õnnesule kõigepealt. Ootsid ka nõnda ühekülgset mängu tegelikult lõpuks? Kindlasti mitte. Kindlasti mitte. Meil oli täna tegelikult hästi palju mängijaid puudu ka. Nii et me ikkagi olime valmistunud selleks, et tuleb väga tasavägine heitlus ja tegelikult kohtumise algus. Ma ei ütleks, et seal midagi ühekülgset oli. Kohtumise algus pigem oli selline võrdne ja meie jaoks kindlasti see kunstmurul mängimine oli ka harjumatu. See kord me otsustasime võtta suuna, et me ei teinud ühtegi trenni enne kunstmurul, et me tulimegi otse murult, et tänane mäng ära mängida ja siis uuesti murule tagasi minna. Aga pigem ikkagi jah, ootasin selgelt natukenegi tugevat. Okei, mis täna see võidu võti oli? Millest selline domineerimine täna platsil välja tuli? Individuaalne kvaliteet. Mulle kõrvalt vaadates, võibolla mitte kõige objektiivsema hindajana, tundus, et valgetel särkidel võibolla oli natukene rohkem. Varsti järgmine mäng Maardu linnameeskonnaga. Millised järeldusi järgmiseks mänguks teed tänasest mängust? Maardu linnameeskonnaga on meil järgmine mäng 20. augustil. Joo, on Floraga ja siis pärast. Ja 20. augustil alles on Maarduni. Maarduni on väga palju minna. Aga reediseks mänguks kõigepealt on tähtis lihtsalt kõik, kes täna pidid palju mängima kuidagi ära taastada. Ja eks me neljapäeval midagi trennis saame teha ja mõelda. Okay. Teed samuti rotatsiooni järgmistes mängudes ka edasi? Flora mänguks meil tuleb ja väga palju neid tavalisi jalg 11 mängijaid tagasi. Et siis tõenäoliselt nad võtavad oma koha algkoosseisus tagasi. Kuigi täna oli mõnigi mängija näitas ennast väga positiivsest küljest, nii et mõtteainet on. Okei, aitäh sulle.